Atu bantukin a sunglawimi ni ceu ṭha, ni ceu dawh a kan phanhter i amah thangṭhat kho dingin damnak he caan ṭha a kan hmanter khotu hi kan Pathian a si caah a hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Ni thaizing ah rak i pum khomi kan nu kan pa nan dihlak hika hmun in nan kut kan tlaih ta hmasa na. Keimah hi khualei ka umnak in kum khat le cheu si cang i hi chungah hin kan i hmuh ton lonak zong a sau i tutan ah a sunglawi tukmi kan nu le nih kum khat a voi khat Sunday nan hmanmi ni le caan ah keimah pumpak zong khualei ka um cang nain nan ka philh lo, kan fa kan no a si tiah dawtnak he cawnpiaktu ding zong ah nan ka sawm. Cun ni thaizing zarhpi zing thengte zong ah thawngṭha chim phuan khawh dingin caan ṭha nan ka pekmi ka hmuh tikah Pathian cungah kaa lawmh lawng si loin caan ṭha a ka petu, caan ṭha a ka sersiam piaktu, ka rianṭuanṭi kan pastor dihlak nan cungah le kan nu le dihlak nan cungah le ni thaizing Bawipa tlang thiang a ra i Pathian biathiang hrawmṭi dingin hika hmun ah rak ra khomi kan nu kan pa, kan u kan no kan fale nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a hmasa bik ah ka lunglawmhnak chim ta ka duh. A sunglawi taktakmi ni nikhua caan ṭha a si. Ni thaizing caan ah kan zapi te Pathian bia in thazaang lakṭi ding i ka rak i thimmi Baibal kha ka rak rel cang i kha ka rak relmi he pehtlai in tlangtar zong kha ka rak chim i tutan kan nu le nih training an tuahnak ah tlang an kan tarpiakmi cu harnak caan chungah Khrihfa nun ti a si. Cu harnak caan chung Khrihfa nun timi he pehtlai in nihnih chung cawnnak kan nei i nihnih chung kan i cawnpiak. Keimah pumpak zong cawnpiak ding timhtuahnak kan neih tikah hi tlangtar hi nihin ni bantuk kan ni kan khua caan ah hin a rak herh tukmi a si ti ka hmuh tikah keimah pumpak zong thazaang ka la. Cucaah cun ni thaizing ah hin ni thaizing caan ah kan dihlak zong nih hi tlangtar te he he pehtlai in Pathian bia in thazaang kan la ṭi hna lai ti kha sawm ta hmasat kan duh hna. I pakhatnak kan rak relmi Johan thawngṭha dal 16nak cang 30 le cang thumnak khakha kan rel tawn zungzalmi a si i kan theih tawn zungzalmi a si. I kan Bible hi kan zoh tikah harnak timi biafang hi hmun 300 le hmun 70 le hmun li ah kan hmuh. Harnak timi biafang hi. Cucaah cun harnak timi biafang hi kan Bible hmun tampi ah kan hmuhmi chungah Jesuh pumpak nih a chimmi nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaih hnangamnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiin a timi bia hi mah cherhchan in hin kan i hrawm dingmi a si. I Jesuh Khrih pumpak hi vawlei ah a tlonlen lio ah harnak nih a den ve i harnak he ai ṭhen kho ve lo i vawlei nih a chuahpimi harnak chungah a tlongleng vemi a si tikah vawlei kan nun chungah hin harnak he ai ṭhen kho ding kan si lo kha Jesuh nih a theih tuk. Cu a theih tuk caah cun a fale zong a kan cah takmi cu keimah ah hin i pe u, keimah he nan i pehnak thawng lawnglawng in lungdaihnak hnangamnak nan hmu lai i vawlei nih harnak an pek hna zongah ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang. Vawlei ah teitu nan si khawh nakhnga harnak chungah lungdaihnak hnangamnak nan hmuh khawh nakhnga ding caah keimah he i pe u ti kha Jesuh nih a rak chimmi bia kha kan Baibal ah kan hmuhmi le ni thaizing ka rak relmi kha a si. E harnak kan timi he pehtlai in cawnpiaknak zongah ka chim cang i hi vawlei i kan nun chungah hin a luancia zong a siseh, cun atu zong a siseh, hmailei zong a siseh, vawlei mi kan si caah vawlei nih a chuahpimi harnak he ai ṭhen kho ding kan si lo. Harnak tong lo zong kan um lai lo. Kan tonmi harnak tu kha ai dang cio lai i vawlei ah kan um ri caah a luancia caan zong harnak kan ton, atu zong kan ton cuahmah i hmailei zong ah kan ton rih ko lai ti kha kan zapi te kan theih ding le kan fian ding a si. I cu chungah cun atu ah vawlei nih a chuahpimi harnak, harnak kan ton cuahmahmi hi a tlangpi in kan vun chim ahcun a pakhatnak ah vawlei nih kanmah Laitlang lawng si loin Kawlram lawng si loin vawleipi nih a tawn cuahmahmi harnak hi a tlangpi in kan chim ahcun a pakhatnak ah natural violence ti si i. vawlei kokek vawlei sining nih a chuahpimi zangennak cu zangennak kan timi cu nihin ni vawlei ah kan ton cuahmah. Cu zangennak kan timi cu zeidah a si ti ahcun cu chungah ai telmi cu thlichia, tilet, ṭotho, lihninh, vawlei cimh, meitlang puah ti bantuk harnak a phunphun khi a si i cucu kan pawngkam ah kan theih lengmangmi kanmah Hakha zongah vawlei a rak cimh lio zeitluk in dah harnak kan rak in kanmah nih kan tawnmi a si. Cun vawlei cungah Japan te pawl kum thong hnih le kum 11 ah tsunami thlichia tilet ruangah inn le lo tampi a rak rak i minung a tawng in an rak thi i minung nunnak tampi a rak liam. Cun kum thong hnih le kum riat ah kan Kawlram chung hrimhrim zongah Nargis Mongtai Nargis thlichia tilet ruangah minung a za in zanga zaruk reng lo nunnak a liam i inn le lo tampi a rawk. Cun nizan tini te i September 27 in Yaki timi thlichia ṭotho a phanh lio zong kha Kawlram kan um chung a si i minung nunnak tampi a liam i a zaza in an thi. Thlaici tampi a rawk, saṭil tampi nun a thi i hmun tampi ah harnak tawn a si, inn le lo zong tampi a rawk. Cucu vawlei nih a chuahpimi harnak, kokek harnak, kokek zaang-ennak timi natural violence timi ah khan ai telmi a si. I Pathian thawngin kannih Laitlang tu hi cu cu tluk pin thlichia tilet ṭotho nih a kan den i a kan hrawh ti cu a um tuk hraw lo i cu zong cu Pathian dawtnak le Pathian huhphenhnak thawng a si. Cun a pahnihnak ah kan ton cuahmahmi chungah verbal violence ti si i hmurka in zaang-ennak. Hmurka in zaang-ennak kan timi cu innchungkhar zongah nu le va karlak zongah fale he karlak zongah u le nau karlak zongah kan hmanmi bia in mi nehsawhnak, zeirel lonak, cun mihrut minga ti i mi thlanglamhnak ti bantuk pawl mu. Biafak fak in biachia kha in a tinak. Verbal violence timi hi nihin ni vawlei ah kan ton cuahmah mi lungretheihnak a kan petu, harnak a kan petu pakhat a si ve. I hlan lio ahcun nuvak nuvak bia he vokvak thal he an ti ti. An chim duhmi cu nu a vakmi cu bia he an kir i vok a vakmi cu thal he an kir ti kha phungthluk bantuk zong in kan nu kan pa nih an rak chim. I sihmanhsehlaw nihin ni caan ahcun khakha aa lettalam in ka ruah. Zeicahtiah cun nihin ni caan ah hin media a vun ṭhawng ngai i Facebook kan vun tong cio i kan vun hmang cio i Facebook ah bia a chimpi le bia a ṭialmi le bia a hmang deuhmi pawl hi kan pa le kan ṭa le kan mino le tam deuh nan si. Facebook i bia kan hmanmi pawl verbal violence timi ah mu bia kan hmanmi pawl kan bia pawl hi ngaih ngam a si lomi bia tam tuk cang. Mi zeirel lonak, mi thlanglamhnak, mi nehsawhnak, i ti hramnak a tam tuk i Facebook kan rel tikah hin kanmah nak upa deuh an si maw ti zong um ti lo. Cun kan pastor te an si maw ti zong um ti lo, hruaitu an si maw ti zong um ti lo. I hmuh lo tikah cun kan ral a ṭha i duh paoh in i phomh cio a si. Kan ral a ṭha tuk cio i Facebook i bia kan hmanmi pawl hi ngaih ngam ding le zoh ngam ding a si lo i cu a hmang deuhmi pawl cu kan pale le kan mino kan ṭa le pawl kan pa le pawl deuh nan si. Kan nu le tu hi dai tein an um i atu hi cu nukvak bia le vokvak thal he ti si lo in pa vak bia he le vokvak thal he ti bantukin thlen hmanh ah khin si dawh si cang. Tunai te ah US President an chimnak zong ah Harris a ṭanhmi le Donald Trump a ṭanhmi kha um a si. Facebook ah he ngiar si. Donald Trump a ṭanhmi nih Harris a ṭanhmi kha khuachia bantuk a ruah si mu. Khuachia ṭanh bantuk ah pastor pawl bantuk a ṭanhmi cu nan rian nih phuak u ti tiang mu. Facebook in pastor te voi zeizat te di rian kan phuah mu. E peng le tlang in a si zongah pumpak in a si zongah Facebook i bia kan hmanmi pawl hi Khrihfa nih kan hman dingmi bia a si maw si lo ti zong hi kan ruat ti lo. Thlachiat ruahnak, i sumnak ti zong um ti lo i duh paoh in bia kan chim i bia kaa khat ruangah hin kan thluachuahnak hi a pit kho i kan bia kaa khat ruangah hin thluachuahnak a ong kho ti zong hi kan philh sual tawn hlah maw ti zong hi caan tampi ahcun ka ruah caan um. Cucu verbal violence timi hmurka in zaang-ennak kan timi nihin ni ah kan ton cuahmah mi a si. Cu chungkhar zongah nupi le va i pehtlaihnak zongah Bible nih na unau kha mihrut na ti ahcun hell a tlak a tlakmi na si ti. Mihrut ti i u le nau cung i mihrut ti cu lainawn a si ti. U le nau cungah biachia kha kan chimmi nu le va karlak i biachia kha kan chimmi zong hi a ngaingai cu lainawn pakhat a si tiah Bible nih a kan cawnpiak i cu zong cu lai kan nong taktak lo na te nitin kan chungkhar ah lai a nongmi tampi kan um kho ve. Cucu kan tawn cuahmah mi thil a si. Cun pathumnak ah physical violence ti si i cucu zang thazang hmang in zang ennak ti si i cu zang ennak zong cu chungkhar ah pumpak pakhat cio nun ah kan tawn cuahmah mi a si. Thazang hmang in chuih le lamh bengh kutthlak ti bantuk pawl kha a si. Chungkhar ah hlan lio ah nupi cumh awk darkhuang cumh awk an rak ti i nupi velh kha zeihmanh an rak rel lo. Sihmanhsehlaw ni ni caan ahcun fimthiamnak kan vun ṭhancho tikah Pathian kan vun theih Khrihfa kan vun si tikah kha bantuk phungthluk bia pawl kha a um ti lo. Cucu nu hna caah vanṭhat mu kan vanṭhatnak Khrihfa kan sinak kan vanṭhatnak kan pale nih Pathian an theihmi kan pale nih Pathian an upatmi nu le an kan dawtnak an langhter tikah nihin ni kha bantuk phungtluk kha kan ca sullam ngei ti lo. Asinain mi cheukhat chungkhar ah kutthlak aa foih tukmi kan um ṭhiamṭhiam rih. Fale cungah kutthlak ah aa foihmi kan um ṭhiamṭhiam rih. A ṭhangchomi ram ahcun na fa ka fung in na tuk ahcun a kut na kut na thlak ahcun na va cungah na kut na thlak ahcun thong thlak bak si ko. Thong thlak a si ko. I cucu nihin ni chungkhar ah kan i hmu lo nain physical violence timi zong hi a umnak hmun tampi Khrihfa kan si ko bu ah a um khomi si. Cucu kan ton cuahmah mi harnak chungah ai tel ve mi si. Cun a palinak cu structural violence ti si cucu ningcang loin uknak. Cu ningcang loin uknak cu Kawlram mi kan caah cun kan vuai cikcek cang kan ti lai maw? Keimai kum 50 le kum khat ka si ve cang i kan chuah kai nih atu tiang mu. Ningcang lo in uknak in ni caan tiang kan ṭhang kan nung kan dam i kan thinlung kan temtuar i nihin ni caan tiang kan tuarmi a si. Ningcang lo in uknak, eihmuarnak, corruption timi eihmuarnak, sifak le mirum thleidannak, kha vialte ningcang lo in i uknak kha Kawlram ah cun ni ni caan tiang kan tawn i hmailei kan fale tu nih tong ti hna hlah si ti tu hi kan thlacamnak tu si selaw nihin ni kan tawnmi hi uk ningcang lo in uknak ruangah zeitluk harnak dah kan ton ti hi kan zapi te kan theihmi si. Cucu atu i kan ton cuahmah mi harnak chungah ai tel ve mi si. Cun a donghnak ah ral doh ral thawh ral dohnak hihi vawleipi nih a tawnmi harnak chungah a har bikmi harnak a si. Cucu Kawlram mi zong nih kan tawn ve cang atu ah hin. Cu ral dohnak ruangah hin zeitluk in dah minung nunnak a liam? Vawleipi ral 1945 August ni ruk i Hiroshima, Japan ram Hiroshima i American nih nuclear bomb an rak thlak lio ah minung a ting in an rak thihnak inn le lo vutcam ah can dihnak Hiroshima kha keimah pumpak zong ka va phan i cu ka va phan lio ah a rak nung rihmi tarnu pakhat nih Hiroshima i museum ah a kan kalpi i kha thil sining vialte kha a kan chimh. I mah nu nih a timi cu ral thawh timi hi ka huat tuk ee ti. Ral thawh pohpoh hi ka huat tuk ee ti. A theih zong theih ka duh lo ee a ti i cu lio i an tonmi thil kong a chim ah hin a mitthli tla thluahmah. A chungah museum chungah kan vun lut i kan vun zoh i kan vun caan ha kan vun rel tikah Mother Teresa nih a timi cu Vawlei cungah hin thlacamnak le dawtnak loin vawlei cungah daihnak kan ser kho lai lo tiin Mother Teresa nih ca a ṭialmi a tarmi zong kha kha museum chungah khan kan hmuh ve. I chim duhmi cu zeitluk in an rak tuar, ral ruangah an rak tuarmi harnak mu. I cucu vawlei nih kan ton cuahmahmi harnak a si i atu zong ah hin vawlei cung ram za le ram 90 le ram nga chungah hin ral a thawhnak ram hi ram 15 a si ti si. Cu ram 15 chungah cun fak taktak in i tuk i thahnak umnak hi fak tuk in ral a tuarmi hi ram nga an thim ṭhan i cu ram nga cun Kawlram ai tel i ram panga an thim ṭhanmi chungah hin a pahnihnak ah Kawlram hi aa tel ti si. Kawlram nakin a zual deuhmi cu Ukraine lawng a si ti si. Chim duhmi cu ral ruangah zeitluk in dah nihin ni Kawlram mi nih harnak kan ton, harnak kan tuar ti hi kan zapi te kan theih dihmi a si. I ral ruangah minung nunnak tampi a liam, kan fanu kan fapa hna, kan mino ṭhaṭha hna, fimthiamnak a ngeimi hna nunnak tampi a liam i minung tampi kan fanu kan fapa hna kut ke tling lo in an um i minung tampi inn le lo khanghpiak ruangah ralzam dirhmun in IDP refugee in tlik le zam a si i tu tiangah cazin in a buak a hrawnghrang in an chim ning ahcun kum thum chungah hin ral ruangah a thimi hi Kawlram chungah thong 50 le thong riat in thong 60 karlak an si cang ti si. Cun cu chungah cun a thimi chungah hin zeihmanh a thei lomi ngakchia mipi pawl hi thong nga hrawng kan i tel ti si. Cun tlaihkhih a tongmi hi thong 20 le thong ruk hrawnghrang hi le thong 30 karlak hi tlaihkhih a tongmi kan si cang ti si. Cun IDP in a tli a zammi ram chungah inn le lo khanghpiak ruangah khua le ram hrawhpiak ruangah a tli a zammi hi ting 20 le ting sarih in ting 30 karlak mu kan si cang ti si i refugee ramdang ah Mizoram, Thailand ti bantuk hmun dangdang ah ral refugee in a zammi hi ting khat le thong 15 in a cunglei kan si ti si. Cucu a hrawnghrang in mu mah nak a tam deuh kho. Chim duhmi cu zeitluk in dah ral ruangah harnak kan ton. Cucu nihin ni kan ton cuahmah mi thil a si. Nihin ni Khrihfa mi hna nih kan i zohchunhmi cu Israel mi an si i Israel mi hna tuanbia zong kan zoh tikah an tuanbia ah hin harnak nih a den hna i ral thawh ral tuknak hi atu le tu an tong ve. I Israel mi hna sinah Pathian nih a rak timi hna Leviticus dal 20 le dal ruknak cang khatnak in kan rel ahcun ka nawlbia nan zulh ahcun ram chungah daihnak ka chiah lai i nan i tlai ahohmanh nih nan thin an in phanter hna lai lo ee ti. Cun nan ral kha nan dawi hna lai, nan hmai vainam in an tlu lai ti. Asinain ka nawl nan ngaih lo ahcun nan thlaici tuhmi cu pakpalawng a si lai i nan ral nih an ei dih lai ti. Kapkhalei kan chim ahcun paam a tlung lai. Nan rawl nan ram nih a chuakmi ti le rawl nan i khim lai lo ti khi a chim duhmi a si. Nan ral nih an in tei hna lai ti. Ka nawl nan ngaih lo ahcun nan ral kha nan doh hna zongah anmah nih an in tei hna lai ti. An huami hna nih an in uk hna lai ti. Nihin ni a kan uktu hi a kan huatu an si. Cucu Israel mi hna cung zongah kan nawl nan ngaih lo cu an huatu hna nih an ing hna lai ti. Ahohmanh nih an in dawi hna lo zongah nan zam lai ti. Dawi hau loin IDP refugee in nan zam lai ee ti kha Israel mi hna zong Bawipa nih a rak timi hna bia kha an tuanbia kan rel ti kan hmuhmi a si. Nin nih Israel mi hna tuanbia hi Laimi nih kan i zohchunh ngaimi an si i kanmah bantukin Israel mi hna zong hi ral harnak tampi a rak tong vemi le a rak tuar vemi an si. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl an ngai ahcun an ral cu Bawipa nih a dohpiak hna i nanmah doh a herh lai lo, Bawipa nih nan ral cu an teipiak hna lai a ti i Faro le a ralkap nih an rak dawi hna tikah i rili sen an vun tan tikah Faro le a ralkap vialte an hnun a rak dawimi hna kha Israel mi nih an ṭih tuk na tein Bawipa nih an hmai ah dirpiak hna i rili sen in Israel mi an luat i an ral vialte kha rili ti nih a phum dih hna ti cu Israel mi tuanbia kan hmuhmi a si. Cucaah cun ral hna kut chung zong in a kham khotu hna Israel Pathian hi nihin nangmah le keimah kan Pathian a si ve. Laimi kan Pathian a si ve. A biapimi tu cu Bawipa nih ka nawl a ngaimi cu ka khamh hna lai a ti i ka nawl nan ngai ahcun nan ram chungah daihnak um lai i mi nih nan thin an in phanter hna lai lo tiah a timi kha Bawipa nawl ngaih kan timi hi zeidah a si ti tu hi nihin Khrihfa mi hna nih kan ruah ding kha a biapi ngaingai. Johan Thawngṭha dal hlei nga nak cang 12 nak ka rak relmi kei ka nawlbia cu hihi si ti. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin nannih pakhat le pakhat i daw u a ti. Bawipa nih a kan fialmi, Bawipa nih a kan pekmi nawlbia cu amah nih a kan dawt bantukin kannih pakhat le pakhat i dawt ding kha a kan fialmi a si. Pathian nih a kan dawtnak cu dawt a tlakmi a kan dawt kha si loin dawt a tlak lomi a kan dawt kha a si. Cucaah ni minung kan i dawtnak ah a caan tampi ahcun dawt ri kan i dawtnak hi ruang a ngei tawn i ri a ngei tawn. Pathian nih a kan dawtnak cu ruang zong a ngei lo, ri zong a ngei lomi dawtnak in Pathian nih nihin ni nangmah le keimah a kan dawt. E Korin cakuat chungah kan hmuhmi cu dawtnak kong kha fiang tein a langhter i dawtnak zeitluk in dah a biapit ti kha Korin cakuat chungah kan hmuh i phungchim thiamnak laksawng zong ka hei ngei ko hnga, hngalhnak phuntling zong ka hei ngei ko hnga, cun tlangṭhial khawhnak zumhnak zong ka hei ngei ko hnga. Sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeihmanh ka si lo ee ti kha Korin cakuat ah Paul nih a kuatmi hna chungah tampi kan hmuh i dawtnak tel loin zeihmanh a si lonak kha kan Baibal nih fiang tein a kan cawnpiak. Nizan zong ah nubu training ah tampi kan chim i dawtnak kan timi hi khoika hmunhma paoh ah dawtnak a um lo ahcun, dawtnak ai tel lo ahcun kan tuahmi thil vialte, zumhnak kan ngei kan timi zong hi dawtnak aa tel lo ahcun zumhnak kan timi zong pakpalawng a sinak, ruahchannak kan timi dawtnak le ruahchannak le zumhnak le ruahchannak, dawtnak a hmun zungzalmi thil pathum a cu hna lakah a ngan bikmi cu dawtnak a sinak zong kha nizan ah tampi kan chim i cucaah cun dawtnak hi pakhat le pakhat i dawt ding, innpa dawt ding, kan u kan nau dawt ding, Khrih ah unau a simi kannih dihlak zong dawtnak in pakhat le pakhat kan i pehtlai ding hi Baibal nih a kan fialnak zong kha nizan ah tampi kan chim. I Rengkun ah kan sam kan i meh lio ah voikhat cu sam mehtu nu nih a chimmi bia ka philh khawh lomi cu hi sam mehnak zong ah hin metta pa ṭhet ṭha ya me a ti. Sam mehnak zong hi dawtnak zong hi kan tel chih a hau ee a ti. Cu bia te cu ka philh kho lo. Cucaah cun nizan ah kan nu le sin zong ka timi cu rawl nan chuan zong nak zong ah hin metta pa ṭhet ṭha ya me dawtnak in rawl chuang u. Va le nih fale nih an ei dinmi tirawl hi a dammi rawl kan pe hna maw? A dammi, a ngan a dammi rawl kan pe hna maw ti zong kha ruah a hau i rawl chuannak zongah dawtnak in kan chuan a hau. Sianginn i ca chimtu zong nih kan cachimhnak ah siangngakchia cungah dawtnak in kan chimh hna ahcun kan fale cu an ṭha deuh hrim ko lai. Sizung i sibawi te siama te zong nih mizaw kan zohnak ah dawtnak in kan zoh ahcun sibawi te siama te nih dawtnak mizaw nih kan tinco ahcun mizaw caah damnak le lunglawmhnak a si i cu zong cu sullam a ngei ngaingaimi a si. Cucaah cun kan rian ṭuannak paoh ah hin dawtnak ai tel a hau ee ti kha nizan zongah kan chimmi a si. Zung rianṭuantu zong nih, miphun le ram ca rianṭuantu zong nih, Khrihfabu chungah rianṭuantu zong nih kan Khrihfabu cungah dawtnak taktak he innpa chakthlang cun netni ah ralzam dirhmun in kan pawngkam ah mi tampi kan u kan nau an um. Cu hna cung zongah nihin ni ah hin Pathian nih a kan fialmi keimah nih kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw u timi hi a langhter khawhmi kan si ding hi a biapi ngaingai. A donghnak ah chim ka duhmi cu voikhat cu Sittwe, Yakhain ram Sittwe ah hin Bible sianginn pakhat um ti si. Cu Bible sianginn ah cun siangngakchia Bible siang Bible ca an cawn lio ah nu pakhat kha a thi he a rak ra i Bible sianginn hmai ah khan a au ti si. Ka bawm u law, ka bawm u law, ka thi cang lai tiah au i cu tikah Bible siangngakchia pawl kha an rak chuak i an zoh tikah cu nu cu a thi he nai ah khat khan a bok i a zual ngaingaimi dirhmun a phanh tikah zia hika cu na rat, hika cu Bible sianginn pei si cu, Sizung ah pei na va kal ding a si cu ti an ti ti si. Cu nu nih aa thawh i timi hna cu sizung ah ka va kal cang ee, aa ka bawm kho ding an um lo ee. Ka rak theih balnak ah hin Khrihfami cu dawtnak a ngeimi an si, zangfahnak a ngeimi an si ti ka theih caah Baibal sianginn ah ka rak ratnak a si ee tiah a ti hna ti si. Cu tikah Baibal siangngakchia pawl nih an thawh i an hlawmi sizung an va kalpi i sizung an va conghram i tangka phaisa an khawt an conghram an conghram i a vun dam tikah cun cu nu cu a chungkhar he an dihlak in Khrihfa an lut i zumtu ṭha zultu ṭha Baibal sianginn ah hman awk a tlakmi rianṭuantu ṭha na chuah ti si. Chim duhmi cu Khrihfami hna kan muisam kan image timi kan muisam hi dawtnak ah hin a lang awk a si i mi nih an kan theihnak ah hin Khrihfa cu dawtnak a ngeimi si, zangfahnak a ngeimi an si ti hi kan nun caan ziaza in an kan theih khawh ding kha a biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun nihin ni hi tluk in ral ruangah harnak kan tawn i nihin ni caan ah ahohmanh kan thinphang thlalong kan um cio, kan umnak inn le lo hmanh a him lo, kan um ṭhutnak zong kan khua kan ram cio zong ahohmanh a him lo i thinphang thlalo le lungrethei in kan um i harnak tong in kan um cio. Ral ruangah kan tonmi harnak hi a fak taktak i kan tonmi harnak chungah hin harnak a tei khotu zumtu ṭha kan si khawh nakhnga ding caah amah Jesuh Khrih he fek tein pehtlaihnak ngeih khawh i zuam usih law amah Jesuh Khrih sin a rami lungdaih hnangamnak in harnak a tei khotu si i zuam usih. Cun harnak a teitu kan si lawng si loin amah kan zumhnak ah kan zumhnak hram kha thuk pen thla usih law zumhnak a fekmi zumhnak nun a ngeimi zumtu si usih law kan ruahchannak zong dong hlah seh. Minung hi ruahchannak a dong ahcun zeihmanh kan si ti lo. Cucaah cun kan ruahchannak zong dong hlah seh, kan lung zong dong hlah seh. Cun dawtnak in pakhat le pakhat i zoh u law Laimi kan bia ummi pulthi nih sarthi hramh timi lungput bia kan neimi a harmi ciocio ah a har deuhmi va dawt le va zangfahnak nun kha kan nun ah siter i zuam u law Khrihfa nun cu dawtnak a ngeimi nun a si ti hi zumlotu nih kan nun in hmu kho hna selaw Pathian mui hi kan nun ah lang ve hram ko seh. Harnak caan chungah Pathian muisam a langhter khotu zumtu ṭha, zultu ṭha si khawh i zuam u sih ti hi ni thaizing caan ah hi Baibal in thazaang pek le forhfial kan duhmi hna si. Thonghra hrawmmi kan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Amen. Ka lawm.